May samanen kabsat nga gundaway nga tinapos kada tayo tapno iti besperas ti adlaw nga San Juan ket agkakadwa tayo kabsat. Agkakadwa tayo agdaydayaw ken Juan. Agkakadwa tayo nga mangited ken kuanay iti panagyaman. Agkakadwa tayo kabsat nga sinanama nga ti bendisyon ket ited na kada tayo kada itoy nga panagkakadwa tayo. Iti panang ripaso tayo, iti leksyon tayo kada ito'y malawas. Ket agkakadwa tayo kakabsat nga akasmay sa nga pamilya, ket dayjay ragsak, dayjay bendisyon, nga imped ni Apo Diyos kada tayo kada ito'y malawas, ket pagyamanan tayo. Agkararag tayo kakabsat. Managayat nga Diyos, kada ito'y nga panangtuki, ikaldaw mo na San Juan. Umay kami ama nga agyaman. Tamalagip mi dagiti kinaimbag mo iti panagbiag mo. Malagip mi o Diyos dagiti bendisyon inunted mo kada kami. When adu kada kami o Diyos, iti naglasat kadagiti crucibles iti panagbiag kada iti malawas. Di manyalakit din ta sika iti naayat kada kami. Dawatin mo, Diyos, nga tuloy mong iti bendisyon, iti tunggal may sa kada kami. Ket kada ito'y nagundang nga dawatin ni iti bendisyon, iti sirib nga agpapod na tulong. Tapno maawatan ni Ama iti leksyon nga inted mo kada kami. Ket iti bendisyon, manipod kada ito nga leksyon. Ket mangited ko mao Diyos, iti panagrangay, iti na spiritual panagbiag ni ken biyagen na dayjay panagrelasyon. Pagyaman kami Ama, kas mga batang digito nga dawat ni. Kadinawat ni digito iti kay kariyan, tinaganap ni Jesus. Amen. Adda tayon kakabsat iti lesson number 6. Kada ito'y pagleksyonan tayo, kakabsat, maipanggap iti panaglasat tayo, kada ito'y pagkukuran, iti panagbiag tayo. Ngem iti pagyamanan tayo, tauray no lumasat tayo, kada ito'y apagkukuran, kadwa tayo, iti manlugpot tayo nga ni Apo Jesucristo. Katagyaman tayo, sa tagsikod ka ni Apo Diyos, ket saan na mabaybayan, digiti anak na. Kaday tiyay nga panaglasat da, kadagitoy nga kapkapadasan. Ado digiti inadal tayo, at da ni Abraham, at da ni Isaac. Uray pa'y kakabsat, dagiti agdama na panagbiag tayo kata. Ma-relate tayo, iti kapadasan tayo, kaday to'y apagbuburan. Kitagyaman tayo kakabsat, ni Apo Diyos iti nangikari. Akas dayjay ingkanta ni Ari David, ijay Salmo 23. Ngana, when uray no magnaak, iti nginget, iti sipnget ni patay, sa anak to nga putek. Taapay, ni Jehova nga pastor tayo, isu iti kadwa tayo kakabsat. Ket intun no babaen iti pamati, makita tayo nga kadwa tayo, uray no lumasat tayo. Dayjay inadal tayo din na pangalawas through the extreme heat, nalablabes aputo ni Apo Diyos saan na nga baybayan dagiti anak na. Tay itinagan na Emmanuel, inkarina, nga isu iti kadwa tayo. Iti leksyon tayo itagtakab sa lesson number 6, ket maki bulbulabal iti amin apigsa. You struggle. Kada ito'y kakabsat nga panaglasat tayo, ije pagbuuran, adda dayjay kapadasan tayo, we struggle, makibalubal tayo kakabsat. Ket intun makibalubal tayo, adda dayjay nga usarin tayo, dayjay amin apigsa tayo. Ket intun no lumabas tayo, intun no malpasen dayjay apan naki
balubal tayo kapsat, in our own struggles, lumabas to, akas da kang kanayon, ikabkabil tayo, di pagleksyonan tayo. Nga naikatan, dagi rugit, kaday jay abalito, ker rumwarton, iti puro abalito. Laglagipin tayo kakabsat. Nga kadagiti, napalambas aleksyon tayo. Insuro na kada tayo, nga dagiti anak ni Apo Diyos, ket lumasat da iti apoy. Dayjay pagguguran, dayjay kapkapadasan. Ngem, saan amin nga anak ni Apo Diyos, lumasat da, kadayjay nga sobra iti pudot na nga apoy. Naibagak na ito sa tagsipot da. We don't have the same experiences, the same trials, and the same crucibles nga paglasatan kapsa. Sino kada kayo itinapadas akas ka ni Abraham? Saan ko kapsat nga ibilang itibagik? Nga limasat kada guys, na subsobraan apudot alimasatan ni Abraham, akas di inadal tayo di na panalawas. Idi nga dinawat ni Apo Diyos nga idaton na itibugbugtong nga anak na. Sino kadal tayo kapsat iti limasatin kadayjay nga apoy nga limasatan ni Job na pukaw na iti amin nga dakenkuana. Manipod iti kinabaknang na nga inayaban ni Apo Diyos akababaknagan alalaki iti daya. Ingga na nga iti asset na ket nagbalin a zero from the richest man to a bankrupt. Awan. Ngem amin tayo kakabsat, lumasat tayo kadayjay nga apoy. I'll put it in open and close quotation mark. Taapay, sika, ken iti siya, amin tayo kakabsat. Iti mata, iti ama tayo nga ni Apo Diyos, da tayo ket napateg, abalito. Ket adda digiti rugit, iti panagbiag tayo. Basol, deje arugit. Ket naikadeng, amin ket nagbasol. Roma 3:23. Ket gaputa amin tayo ket managbasol kapsa. Iti kayat ni Apo Diyos, agbalin tayo kuma, analintag, be ye therefore righteous, be ye therefore holy, as your Father in heaven is holy. Dahil timbangan ni Apo Jesus. Kitapno agbalin tayo anasantuan, akas iti ama tayo anasantuan. Da tayo kakabsat, ket ipalasat ni Apo Diyos, palubusan ni Apo Diyos, alumasat tayo, iti pagguguran. Ngarod, intundo lumasat tayo, ijay apagguguran. Adda, iti naimbag adamag. Dayjay anaimbag adamag, isuti adalin tayo, kada ito nga lawas. Iti pasit amayulo tayo kabsat, masarakan ijay Colosas 1:29. Basahin tayo. Ket maipanggep ito'y, agarami dakmet, sipipinget kas mayanurot iti bilag na. Isung agaramid kanya buyugan iti panakabalin. Iti ibagbaga kakabsat ni Pablo ditoy, agtultuloy dayjay insursuro na a prinsipol kakabsat. Ti kunana ni Pablo, saanen asyang iti agbiag, no di ket di ni Kristo iti agbiaget kanya, addan dayjay apanagbiag na ken Kristo. Imbaga ni Pablo, iti maysa nga tao managbasol. Apay, wen ata amin tayo nga rukit nagbasol. Isu nga, iti amin ang managbasol, nga adda ken Kristo, isu baro aparswa. Ket intun kakabsat dayjay nga baro aparswa,
gapu kadayjay parabor ni Apo Diyos nga inted na tapno daytoy ang managbasol ket maisalakan na. Adda iti inted na abilag ket dayjay nga bilag agaramid kadatayo akas di kunana ni Pablo isu nga agaramid kanya abuyugan iti pannakabalin. Kinita kakabsat iti pagleksyonan tayo ket adda iti tallo nga kayat ko nga pagtarayan iti leksyon tayo. Umuna, anya digiti kasapulan tayo tapno balegi tayo. Lumasat tayo kabsat iti paggugura. Ngem anya iti kasapulan tayo. Tapno dayjay kunana iti title iti leksyon tayo. Nga intunno adda digjay struggles tayo. Ket usaren tayo iti amin apigsa tayo. Anya iti kasapulan tayo. Umuna kakabsat. Yes, sagot ni Apo Diyos nga isu iti santo nga espiritu. Daytoy ti espiritu ti kinapudno. Kunana ni Apo Jesus kabsat iti kapitulo 16 iti libro ti Juan. Idi inted na kadigiti adalan dayjay akari. Nga intun lumapan ited iti Ama ti Santong Espiritu. Santo Espiritu nga isu iti mangibagi kini Apo Jesus ken ti Ama nga agtultuloy tapno dayjay nga struggles tayo ket agbaligi tayo. Kunana iti bersikulo kakabsat iti Juan 16. Basain tayo. Ngem intun umay dayjay nga espiritu ti kinapudno. Idalan na kayto iti amin a kinapudno. Tas saan nga agsao nga isu, no di ket sawen nanto iti anyaman a mangeg nanto. Ket ipakaamunan to kada kayo dagiti bambanag a mapasamak to. Apan ni Apo Jesus di langit. No alain tayo iti chronological event iti John 14 nagkari. Kunana apanak tumanen 1, 2, and 3. Ket agsubli aktumanen umay kayo alain. John 15 imbagana ni Apo Jesus siak iti puon iti ubas da kayo digiti santa. Kunana ni Apo Jesus dagijay awan ti bunga na putden iti Ama. Ipurwak na magango into no magango dan urnungen na tapno mapura. Ngem dagijay nga bunga. Kunana ni Apo Jesus dalusan na pay tapno ad-adto pay iti maibunga da. John 16 isu kakabsat dayjay kari iti Santong Espiritu. No alain tayo digiti transition digiti nga chapters iti libro iti John. No awanen ni Apo Jesus, masapul nga babaen iti pamati agtalinaid tayo latta akas maisa asangat kenkwana. Tapno dayjay panagtalinaid tayo kakabsat. Ited ni Apo Diyos, iti Santong Espiritu, nga isu iti mangidalan kadatayo iti amin a kinapudno. Apay nga insuro na kapsat. Adagamin dayjay panagdakkel, adagamin dayjay panagrangay, adagamin dayjay dayjay kunatayo kapsat nga dayjay processes tapno manipod kadayjay nga sanga nga naisulbong kadayjay nga ubas. Ket agbunga. Masapul nga dayjay nga sanga ket maguguran, madalusan. Tapno dayjay kababalin dayjay nga ubas. Isumeten iti kababalin dayjay asanga. Sika ken iti siak dayjay nga sanga kakabsat. Tapno dayjay a kababalin dayjay nga sanga
Kit agbunga deje ubas, akas deje bunga, kuma nga aggapong ije sanga. Kasapulan, deje panangidaldalan iti Santo nga Espiritu. Makita tayo kakabsat, nga dayjay nga Santo nga Espiritu. Ibaganan to iti kinapudno kadto. Usaran ni Apo Diyos dayjay kuna tayo our conscience. Ang pagamin kakabsat nga inded ni Apo Diyos dayjay kuna tayo panakabalin iti panagpili. When ni Pedro kinuna nakakabsat. Gapuna idinto si babarikes iti kastamet na ko agtepel kayo ket imaldit yu iti amin inanamayo iti parabor amang yegto kada kayo iti nangiparang ngarang ni Jesucristo. At dadto'y kaabsat na yung may kadwa kasapulan tayo. Umuna kasapulan, iti Santong Espiritu. May kadwa kasapulan, dayjay na disiplinaan apagayatan. A disciplined will. Saan tayo kakabsat ang makontrol? Dayjay pagayatan tayo. We cannot control our will. Tapay, dayjay pagserserbiyan tayo. Isu iti mangiturong kada tayo. Laglagi pun tayo. There is an analogy of a master and a servant. The servant always do what the master wants him to do. Idi ang nagbasol iti tao. Iti apo na. The Lord isu iti diablo. Ket iti amin nga aramiden dayjay nga managbaso. Isu dayjay tarigagay pagayatan ni diablo. Unanan ni Pablo, kayat ko itagaramid tinaimbag ngem saan ko pakabalan. Taapay, there is a war within us. Dayjay kinadakes adda kantatay. Adda dayjay kang kanayon ting ipagbagakabsat. We have the propensity to sin. Iti kababalin tayuhan nga nalintag. At dati ipaparamid ni Manong David na balay na kaupsat ijay Artacho. Iti tunggal agaramid da. No kumaflat adda dayjay host nga libel. Ikabil dayjay may nga ungto kitain da digay. Masapul nga dayjay danong ije host nakalibel. Intunog patakder da kakabsat dayjay poste. Da nagbuhos kami kada ito'y nga lawas na buhusan min dagiti amin nga poste. Piramidin dagiti karpintero ni Leo ken ni Fernando ken dagiti kakadwada. Kanda kabsat dayjay patulo unada tinnaganda. Ket dayjay aliting isu kakabsat iti mangisuro. No dayjay nga poste nga pata diren dakit nalintag wenno saan. Iti tao iti pinarsuan ni Apo Dios nalintag. Iti tao iti nagbasol natwang. We have the propensity to sin. Agiray tayo ket mapantayo iti basol. Adda dayjay kanta dagiti lalakay idi sapagkat ako ay tao lamang. Kasapulan kakabsat dayjay madisiplinaan dayjay pagayatan. Laglagi pun tayo. Iti panangi palawag kakabsat ni Ellen White. Ije libro na iti Patriarchs and Prophets, page 248. Tapno maawat iti tulong iti Diyos. Ti tao ket masapul a mabigbig na iti kinakapoy na. Ket awan mabalin na. Isu ket masapul nga ipakita na
iti bukod na apang panunot iti dakkel a panagbalbaliw amay yeg kuma iti mismo a bagina ket isu masapol a mariing kuma iti napasnek ken makaibtur a kararag ken pigsa. In the analogy of our salvation, kunana ni Ellen White, tapno maawat tayo dahil tulong iti Diyos. Anya kasapulan, masapul ang mabibig ko. Masapul ang mabibig mo kapsat ko. Anakapuy tayo. Nga awan iti mabalinan tayo. Tikabusor tayo na pigsa. Amuna iti amin taktika. Iti saan nalaeng nga amu kapsat. Dahil adda iti panunod tayo. Ngem amuna nga iti kababalin tayo ket managbaso. He will capitalize on that. Dahil basit nga nagbaligyan na iti sinulisog na tayo. Isu iti kanayon nga target na. Ingana nga agbalinen akababalin tayo dayjay nga inararanid tayo. Amuyo kabsat dayjay panagbalin nga ugali adat ikunana digiti inche. Plant a thought. Ito'y panunot. You will reap an action. Plant an action. You will reap a habit. Plant a habit. You will reap a character. Plant a character. You will reap a destiny. Agkapulaan iti panunot. Agbalin nga aksyon, agbalin nga habit, agbalin a character. Isu iti destiny tayo. Tapno mai-reverse kakabsat dahil jay akinakapsut tayo. Nagiray tayo nga roda niya. Kasanot na atumakder ang alintag. When isurrender tayo dahil jay nga pagayatan tayo, let us surrender our will to God. Tapno mabalin tayo nga ibaga. Saanen asyak iti agaramid no diket din ni Kristo babaen iti Santong Espiritu iti agaramid kanya. Makita tayong DJ relationship, DJ umuna, Santong Espiritu. Kundi DJ may kadwa na disiplinaan a pagayatan, a disciplined will. Nga intun kakabsat, daytoy nga maaramid. Makita tayo nga agda iti bunga na. May katlo nga paset iti leksyon tayo kapsat. Kasapulan tayo iti panagibtor. Umuna, di Espiritu iti pudno. Sagot ni Apo Diyos daygay. Intun lukatan tayo iti puso tayo. Umaing agtaeng kada tayo. May kadwa, na disiplinaan a pagayat. Mikatlo, kasapulan itinay dayjay panagipto. Iti pagleksyonan tayo inted na kabsat dayjay kapadasan ni Jacob. Idi nga agsublin nga amapan iti kabsat na nga ni Iso. Naadal tayo dayto kabsat. Ijay Genesis 32, itid ko dayjay summary na kapsat. Iti panagamak ni Jacob, diningay na dagiti pamilya na iti grupo. Kitnapan iti maysa nga bantay. He went to a hill. He struggled. Kabayatan na karkarara. Kabayatan nga makipagpakaasi ken Apo Dios. Malagip siguro ni Jacob nga idi apumanaw. Manipod iti pagtaengan tini naganak na nga ni Isaac
kini Rebecca ken iti kabsat na nga ni Iso ni Apo Dios nagparangken kuana babaen kadayjay nga agtan ket inkari ni Apo Dios ken kuana nga saan nanto kabaybayan pudno han nga binaybayan na Apo Dios idin nga agsubli dawaten na dayjay nga bendisyon ni Apo Dios manen nang nangruna ta sabten na iti kabsat na nga iti kunana ket maysa nga dakkel a pagguguran crucible for it kabayatan nga agkarkararan si papasnek a dumawdawat ken Apo Dios adda iti ima nga simmagid iti abagan agsipud terapi han nga makita ni Jacob, he thought there was an enemy. Inigaman na dayjay ng estranghero and they wrestled. Isu nga iti kunana kabsat kasapulan iti panagipto. They wrestled throughout the night. Jacob and the stranger wrestled. Idin kangabsat nga ang nanganin agbanawag iti daya. Kunana dayjay ng estranghero. Palubusan na ko. Kunana ni Jacob, hangkang nga palubusan, ingana nga sa anak a bendisyonan. Jacob must have felt nga dayjay nga imay kenkwana ka dayjay nga agpatnag ket ni Apo Dios. Isu nga dinawat na haan ka nga palubusan inganang sa anak a bendisyon. The story went, kunana dayjay ni estranghero. We'll put it, kunana ni Apo Dios ken ni ako, anya itinagan mo. Jacob, kunana ni Apo Dios, manipod itata, saanen nga Jacob tinagan mo, no di ket di Israel. Anya kakabsat iti iturong, iti leksyon tayo. Ta inusar ito'y pagleksyonan tayo, daytoy akapadasan ni ako. Alaan tayo, anya umunang kasapulan tayo, di spiritu iti kinapudno. Anya kasapulan tayo, dayjay na disiplinaan a pagayatan, a disciplined will. Anya kasapulan tayo iti panagipto. Umay dayjay bendisyon. Intuno dayjay paset tayo. Ket disiplinain tayo dayjay pagayatan tayo. How do we discipline our will? Surrender it kadayjay nga inted ni Apo Dios asabi. Dayjay nga nasantuan ng Espiritu nga isuk mangidalan ka tayo. Iti baga tayo, Apo, di pagayatam, di maaramid, saan nga iti pagayatam. In our struggles inside the crucible, anyaman a crucible ti pagpagnaan tayo, akas dayjay inbaga itatay, anin tayo lumasat iti pagbuburan. Ngem saan agpapada dayjay pudo, dayjay apuy a paglasatan tayo. At dayjay magna kadayjay nga extreme nga pagguguran. Malagi po sa iti pamilya ni Brother Cherry and ni Sister Gemma Concepcion. No alaek daytoy pagleksyonan tayo, dagitoy nga pag-asawa, iraman tayo kakabsat, dagiti anak da. They went through an extreme heat. Apay nga extreme heat? Kada ito nga pandemic kakabsat. Adu digiti natay, gapu kada ito'y nga ibagbagatay nga virus, coronavirus. Maysa kadigiti natay, dayjay kabsat ni Sister Gemma, ni Doktor nga Galindez.
retired nga direktor kabsat iti hospital iti Bayumbong, Nueva Vizcaya. Idi nga nag-retire. Gapu iti ayat dagiti tattao iti Nueva Vizcaya kenkwana. Gen gapu iti ayat ni doktor kadigitoy nga kaprobinsyaan na. Nagbalin kakabsat a board member iti probinsya iti Nueva Vizcaya. And then, this pandemic came. It was a big blow iti pamilya iti Galindez kakabsat iti Aritaw. Saan nga nagbayag? Nagsakit ni Brother Jerry and ni Sister Gemma. Both of them were rushed iti hospital. Both of them. Adda kakabsat nga nagbalinda nga positive kada ito nga virus. We were following them through messengers. May isang rabii, dahil nga nurse inayaban na. Adda giant ti anak dan. Nga ni Jemima Peace. Kayat da, adak ito'y Herona, adda da di hospital. Kayat da that even in the distance, I will pray for them. And anoint Sister Jem. Anang amoy kami and everything as yours. Kuna, I will not do that. I believe that God is a powerful God. Instead of a prayer of anointment, I wrestled with God in prayer. Nga ni Apo Diyos, paimbagan na ni Sister Gemma, kini Brother Jerry. Nagbali na po. Lately, nagrugi din nagpasya. Kadaanong day bye-bye, EJ Aurora. Nakadanong da pa yun ito yan ni tapno may dala yung experience yung kamsat ayat ni Apo Diyos. And then again, kumusta kayo? Pastor, positive kami manayin. Anya? Ni Jerry, ni Kokoy, ni Joshua, kanya upat na. They had a self-quarantine. They were positive again. Extreme heat. Kunak kanyada, let us pray. We claim the promises of God. Kadaytoy kakabsat, dayjay kasapulan iti panagito. We struggle nang nanguna kadaytoy kakabsat. And praise the Lord. Dagitoy no upat ni Brother Jerry, ni Sister Gemma, ni Kukoy, Ken, ni Joshua. They are all well. May isang Sabado nagsermon ni Sister Gemma. Ije kapilyata yung kapsat, ije Aritaw. Kuna digiti member nga nag-post, it was a blessing. Apay, dagitoy akapkapadasan ni Sister Gemma, ganti pamilyana. Makita da kakabsat, nga ni Apo Diyos katwada. Sika kaniti siya kasyaman. Stop now. Look at how God has blessed us. Dahil kang kantaan tayo, nuti pa nagbiag mo maririto ka. Anya aramidan, sarden ka lang. At sarden lang. Kit no bilangan tayo asagay sa digiti bendisyon ni Apo Diyos ngaytitid na kada tayo kapsat. Even if we are passing through the crucible. Uray pa lumasat tayo iti nasubsobraan pa po. Tani Apo Diyos ket kadwa tayo. Agkanta tayo, agragsak tayo. Tani Apo Diyos kadwa tayo. Anya kasapulan tayo. Yesagot ni Apo Diyos nga Santong Espiritu.
Mikadwa iti paset tayo, isuko tayo, disiplinain tayo. Dayjay nga pagayatan tayo, our will. We surrender our will to God. Like the clay to the potter. I-surrender tayo kini Apo Diyos. Timikatlo nga aramiden tayo. Dahil kasapulang tayo iti panagipto. While passing through the crucible, let us endure. Ituran tayo. Ket lumasat tayo, we will be victorious. Kas kinyapo. Kitain tayo kabsat. Anya resulta na. Kadadalin tayo panakibalubal iti amin apigsa. We are struggling. In our struggles, akas di inadal tayo kasapulan tayo titalo. The Holy Spirit, a discipline will, kun dayjay panagipto. Hallelujah, praise the Lord. Adda kakabsat, iti bunga na. Kunanan ni Pablo, iti umuna Apolosas, 28, 29, iti kapitulo 1. Colossians chapter 1 verses 28 and 29. Basahin tayo kapsat. Isu nga ikaskasabami, abagbagaan iti amin a tao, ket isurusuro iti amin a tao. Babaen ti amin a kinasirip, tapno idetagni iti isu amin a tao, anat taengan gapu ken Kristo. Ket maipanggep itoy, agaramid akmet asipipinget akas mayan nurot iti biled na. Isu nga agaramid kanya abuyugan iti pannakabal. Iti panagbiag tayo kapsat, ket it must be a continuing development. It must be a continuing progress. Isunod mo makaisimak into no agkikin na blaaw tayo. Kumusta ka kapsat? Kadwan nga sungbat, isula di pastor. Kunana ni Pablo, saan kumaakas jay? Taapay, tapno idatagni iti suamin a tao, ana itaengan dan. Amuyo dayjay, inrugi tayo kapsat. Ni Apo Jesus isuna iti puun iti ubas. Datayo, dagiti sanga, dagiti santa. Ti ubas agbunga kadayjay asanga. Intun umayen dayjay panagbunga, there is a process. Dasabong, adabosel, dumakkel. Ket intun no nataenganen. Intun no naluungay. Maawatan tayo dayjay inbaganan ni Pablo. Nga kunana, tapno idatagni iti suamin a tao, anataengan dan gapu ken Kristo. We mature, we grow, we become fulfilled. Gapu ken Kristo. Dayjay nga espiritu nga inted ni Apo Dios kada tayo, espiritu ti kinapudno. Iti Juan 16 nga insurrender tayo dayjay pagayatan tayo akas kunanan ni Pedro. Nga iti panaki struggle tayo kapsat. Madisiplinaan akas kiniakob iti Genesis 32. Agbungan to. Anya bunga na. We become mature. We become ripe. Taapay, kunana ditoy, mayanurot iti bileg na. Isung aramidan na kanya, pabuyugan iti pannaka
agbalin. We have the power. And the power is the Holy Spirit. When we allow the Holy Spirit, when we accept the Holy Spirit to come and dwell within us, we become mature. Ket intun no umayen, iti panagani. Sini to umay nga anyan, dayjay nga umaani. San kadi nga dayjay amatsu, dayjay na taungan, dayjay nga nalo. Iti bagbagat eleksyon tayo kapsa. Umay ni Apo Jesus. Umay na alaen, dagijay nga aanyan na. Sika ken iti siya dayjay. Ket iti panaki dayjay ko natin kapsa. Panakipaset tayo kadaytoy nga struggle panagyan. Iti panaglasat tayo kadaytoy nga prosesos. Iti panaglasat tayo ijay nga oras. Naglagi ko ni Apo Diyos iti una nga panggap na ikatin na dagiti tapmusika ganiti siya ang balin ko umay ti Santong Espiritu kada agbiag kada idalan na tayo di amin tapno napas iti leksyon maluntay. It is my prayer that when Jesus will come, si kakabsat ko na tayo ang aming gabihin na luong tayo ng magaputi para ket gabu na naluong we will be prompt for the harvest. Agkararat tayo sa agyaman kami ang iti leksyon ngayon. Agyaman kami iti sabot iti Santong Espiritu. Tulungan na kami Diyos. Tapno na ito'y ket agbalin ko nga iturayan iti Santong Espiritu. Agbalin ko mo Diyos, mauray pa hindi pagyakan mo. Ket agbalin mo ten nga iso akas iti. Agbalin ko maama nga daytoy papanagyan. Akas iti kunanan pa. Agbalinan anatan na luong gabuti. Bendisyon na iti kakabsat ng tanwami at tangkulat sa Diyos. Bendisyon ang galing pamilya. No adda kong kaliuang iti limaslasat kanakan. Iti pagkuburan iti panahon. O Diyos, putputan na kami. Ket umasat kami. Anak muan ipigilig ken panakabal. Kaputa si kayo iti agyaman kami kasumbatang iluwi nga kanakan. Kadinawat kami ito ti kay karyan kinatan Jesus. Amen. Amen. Naragsakat ka sa tani Apo Diyos insalamat ka. Naragsak ka umamat ka sa gapu tani Apo Diyos insalamat.